Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi-nni bendemma s lemɣawla. Awi-d awiɣ kan bac ad ken-id-xebbreɣ belli tarbaɛt n la JSK tessufeɣ-d yiwen ulɣu ass-agi-nni, tenna-d belli tebda le recrutement-ines s Manis Buɛmama, yiwen umyurar yetturaren l'ES Ben Ɛeknun, donc trekruti-t-id, leɛmer-is 22 iseggasen, ilul ass n 16 juin 2004, c'est un milieu offensif, ilul di Zeralda, la saison-agi iɛeddan yurar 23 les matchs, eh ben, sur 30, c'est beaucoup. D acu, yewwi-d tlata yiswiyen, yefka-d deux passes décisives, u diɣenni, d acu, xeṭṭan-t les arbitres setta les cartons jaunes. Acu ad nini, c'est des renseignements, c'est un point de situation akked i d-yewwi le site Transfermarkt, din i t-id-yewwi. Donc, yetturar di l'ES Ben Ɛeknun, akka wen-t-id-nniɣ. C'est le premier recrutement i d-annoncé la JSK. Donc, Badis Bouamama, officiellement, atan di la JSK. Qqaren kra les commentaires défensifs aussi, belli d amyurar lɛali, d acu, il est jeune, il est 22 ans, il a 22 ans, 22 iseggasen di leɛmer-is. Voilà. D amezwaru i d-recruté, mais prolongé diɣenni la JSK i umyurar nniḍen. C'est le premier iwumi d-annoncé la prolongation n contrat-ines, wakini, Sef Ben Rabeḥ, le gardien Sef Ben Rabeḥ, teprolongé jusqu'à 2028. Donc, kif kif am Badis Bouamama, alamma d 2028, ɛamayen ar zdat, ar uraren di la JSK. Ad d-nini kan Ben Rabeḥ tugmanti si lweqt ideg lḥala n sin les gardiens nniḍen n la JSK mazal ur iban ara. Ḥadid, yella lehdur sya u sya, balak ad iruḥ ar wanda nniḍen. Mi netta, yiwet la page txebber-d ass-akini belli yenna-yas nekk ad qqimeɣ, mazal-iyi daymen di la JSK, i leɛmer i fekkreɣ ad ruḥeɣ. Gam Rbaḥ diɣenni, heddren ad iruḥ neɣ ad yeqqim, mazal ur d-iban ara. Donc, voilà la situation. Donc, premier recrutement, c'est Badis Bouamama, premier prolongé, Sef Ben Rabeḥ. Tanemmirt-nwen, kul ma yella kra d ajdid, la JSK, ad awen-t-id-nawi, bien sûr, abonnez-vous, ma ur tabonnim ara à le site, à la chaîne Kabylie News Télévision di YouTube, partagez les vidéos-nneɣ, kul ma yella kra, ad awen-t-id-nawi, mačči ḥaca kan football, aṭas n leḥwayeǧ i d-nettawi nniḍen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.